Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mediana Putri Andini dari kelas 11-9, kelompok avian influenza atau flu burung. Pada kesempatan kali ini, saya akan menunjukkan laman website yang telah dibuat oleh saya dan teman-teman kelompok saya. Dan yang saya tunjukkan sekarang adalah bagian dari home. Pada bagian home tersebut terdapat beberapa penjelasan mengenai apa itu avian influenza, lalu kesadaran masyarakat tentang bahaya flu burung. Lalu terdapat about us mengenai kelompok kami dan beberapa bacaan seperti gejala, pencegahan, pengobatan, serta peran pemerintah terhadap wabah flu burung ini. Lalu kemudian saya akan menjelaskan peta penyebaran. Seperti ini tampilan dari halaman peta wilayah kasus penyebaran. Saya akan menjelaskan yang peta pertama, yaitu peta kasus penyebaran flu burung pada unggas dan burung liar pada tahun 2003 sampai 2008, di mana flu burung dengan subtipe H5N1 telah menyebar di beberapa negara di benua Asia, Eropa, dan Afrika. Lalu selanjutnya, peta kasus penyebaran flu burung pada manusia pada tahun 2003 sampai 2012, di mana flu burung ini, flu burung dengan subtipe H5N1 berjangkit pada manusia. Beberapa negara memiliki kasus infeksi pada manusia. Namun negara dengan kasus kematian antara lain Indonesia, Vietnam, Thailand, Kamboja, Laos, Cina, dan lainnya. Lalu untuk peta yang ketiga yaitu peta kasus penyebaran flu burung di Indonesia yang terjadi sepanjang tahun 2016 dari Januari sampai Desember. Pada peta ini terlihat bahwa flu burung telah menyebar di beberapa provinsi di Indonesia, walaupun masih ada beberapa provinsi yang belum terjangkit flu burung tersebut. Namun, ada beberapa provinsi yang memiliki jumlah kasus lebih dari 20, seperti Provinsi Lampung, Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Provinsi Sulawesi Selatan. Dan selanjutnya, saya akan menunjukkan dari coding halaman website ini. Seperti ini, coding yang telah saya buat. Dan untuk bagian header-nya sendiri, saya menambahkan navigation bar, di mana terdiri dari home, awal mula, kawasan terinfeksi, peta penyebaran, action plan, dan find us, di mana dihubungkan dengan link dari halaman coding yang telah dibuat. Maka akan terlihat seperti ini. Dan navigation bar ini memudahkan kita untuk menuju halaman website lainnya tanpa perlu balik ke bagian home. Lalu selanjutnya, pada bagian konten sendiri, saya menambahkan ini untuk memberikan warna latar putih pada tulisan saya, seperti ini. Lalu, saya juga menambahkan div class W3 container untuk memberikan jarak antara tulisan dengan tepi layar, sehingga tidak terlalu berdekatan di bagian sini. Lalu, pada bagian footer juga, saya menggunakan ini untuk memberikan warna latar pada footer sendiri, yang berwarna hijau. Seperti ini, dan ketika kita
klik nama saya, maka akan menuju laman website yang berisi biodata saya, karena saya telah menghubungkan dengan laman website tersebut. Sekian yang dapat saya sampaikan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.